«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Массовая. Күпләп. Массовая вакцинация. Күпләп вакцинациялау. Массовая вакцинация. Күпләп вакцинациялау. Массовую вакцинацию от COVID-19 в Башкирии планируют начать в первом квартале нового года. Башҡортостанда COVID-19-дан күпләп вакцинациялау яңы йылдың беренсе кварталына планлаштырылған. Массовую вакцинацию от COVID-19 в Башкирии планируют начать в первом квартале нового года. Башҡортостанда COVID-19-дан күпләп вакцинациялау яңы йылдың беренсе кварталына планлаштырылған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».